Hai boi, hai, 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 chep kan halpi e. Chep chep to boi. Lungset. Mama koma che de. Kin la kan sa de cho boi. Che, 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 che. Christa jala sopi deitah te, nabonchauvin kahin lem uvin chule Jesu Christa minin kangailut nau salam kahin bol un ahi. Tolhonin phat pha le dam neipeu hatchungnung Pathen thangvahna jong kahin nei e. Chule tuni hin la thah kasem khat kahin ngaisah nom uvin. La thah kasem doh ji teng le ka insung mite ho kakoma um kaji ahin kachate ahin kangaisah nom jin. Hitabang chun nangho jouse jong insung khat a kagel jeh in kala semdoh hi kahin ngaisah nom nahiuvin. Nahet bang uvin phat khat in khomu louvin kana um in. Hiche lai chun kana genthei lheh in operation kakibol toh a kho kahin muchet, kamit alhep lhah ni u chun la khat semdoh tei ding ti hi kalunga ana um in. Hiche kalunga um pa chu tunia hin semchai bep kahin. Kin vang ngai kasah lheh in, nangho iti nagel u chu kahepon. Hin ngai un lang anoi lang hin comment hin bol un. Angai nai angai poi ti chu. Ipi hijongle, kitilkhouna neocha khat kaje nom in. Keiho langa numei khat hi adam lai hinkhoa Pathen toh ana kiguijop lou hintin. Amit hung cha tan, a testimony, ahinkho thusim aseisah nauva chun, kadam lai, katahsa mit ha lai chun kalhagao mit ana cho in, Pathen lungdei louvin hinkho kana mangin, tun vang kamit ahung cha tan ahile, kalhagao mit ahung vahdoh tai atin. Ama chan chan chu ilhung naipon, ilhagao mit hi ichan gei ham ti hi ana kivechil u hitin, chule natna kiti hi cancer asuh thei ati jong hi, ikichih thei u angaiyin, hichun tahsa hi neocha khat adammo jongle hospital ijotpi uvin ahi. Hitoh gol chun kasopite, nalhagao mit ichan geiya boi hitam, namu thei hinam, Christa namu jing hinam, ahilouleh thil dang dang leiset nopsahna ho hi ve jinga hinkho naman ham. Hichun mit hi athupi e, tahsa mit hi. Hichun ilhagao mit ichan gei ham ti kivetna ding jong hintin, hiche la kasem hi ana ngai un lang, alhingin vang hin sa jou pong kating, kasei bangin angai angai lou noi lang comment a ana kiheto kit tau hite. Lhagao khomu louvin sottahpi kana um e. Leiset nopsahna in eina jou kalei hinkho. Thina lampia kana che e. Kho kamu tai, kho kamu tai, mitchon kho kamu tai, Jesu kamu nia pa. Isei bang un, ngai am ngai lou ham, anoi langa kiheto u hite. Chule achaina in, insa in langa la semthem nakihetpi um le, la thah nasem lou ham u nangpa, tiu tin kholai leng u hite, na la sem chu ngaipi le hon, apa kipah ding ahi ti jong kahin seidoh nom in. Talhonin damsel a ikimuto kah lai seuvin nabonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha.